Imana itugire neza muri mugoroba tukaba duteranye kubw'iki giterane. Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Ntabwo tinda kandi yari yiyegereje ikawe yaragiye ko kumara habuze gatoya kandi akagwato niko ngiye gukora nimara n'icyaha. Rero naje ndabakiriye, nimumfashe gukomere neza waduhozanye hano Mbarara. Imana ibezuje kandi natwe twakira duhozanye abapfakazi. Imana ibezuje kubw'igiterane mwakoze, kubw'igitekerezo cyiza mwagize kugira ngo mukore iki giterane. Ni ukuri mwagize neza, Imana ibezuje. Twari dusanzwe dukora ibiterane z'abayumbe, z'abanyamasengesho, z'abakorani, z'abaki, ariko iki ngiki nicyo cya mbere hano Mbarara. Rero wambere amashimwe cyane. Tubanje kwakira nubwo babakiriye, nakiriye bazavuga ngo uka kwibara ibanza, nakiriye nano itorero ryacu rya Global Philadelphia, umushumba bishopu, turakwakiriye cyane. Imana ibese umugisha mwinshi. Wambere amashimwe. Turi kumwe n'abayobozi b'uyu muhana, abacayimani bacu batuyoboye hano muri muhana. Ni muve hasi bacayimani beza, abayobozi beza kandi atoranije mwigiye kugira ngo muyobore ubwoko. Turabakiriye kandi turabishimiye ku kwitaba igiterane, mukaba mwaje mu giterane uyu munsi. Zagaragaye kuko mukizirikana, zagaragaye kuko abadamu b'abapfakazi mubaheza agaciro. Mwagize neza, ndabakiriye mukaze neza. Imana ibezuje. Mwagomera amashimwe cyane. Turi kumwe n'abapastori bava mu matorero aya yacu ya hano Mbarara. Simvuga ngo iri ngiri, abapasiteri bose nibahaguruke, bose nibave hasi. Abapastori bose ba Mbarara nibave hasi. Bakozi b'Imana turabishimiye kandi turabakiriye kwitaba iki giterane, mukatwitaba uyu mugoroba. Imana ibezuje kandi Imana ibagirire neza. Kwitaba intama muyoboye nazagira amanota imuzi, ariko kuza muri benshi turabishimiye. Turabakiriye mu giterane kandi muzoduhore gutya, tuzogeza mutumejeje mu ifu. Abantu bose bashyize mu ifu timohemwe monezerwa kandi mohemwe. Rero bakozi b'Imana turabakiriye ukaze neza. Imana ibezuje muzange kandi mukomeze kwishime cyane. Mwambere amashimwe menshi cyane. Imana ibezuje hose, nta mbere nta nyuma, hose mwikanisa n'imbere. Imana ibezuje mwinshi. Rero turi kumwe n'abashyitsi bavuye, turi kumwe na mwene data uvuye hakurya mu Kadomo mu Rwanda. Nawe turakwakiriye ukaze neza. Imana ibezuje. Turi kumwe n'abapastori bavuye Kampala, batubwiye neza. Mu gitondo twakumye n'ibintu bikomeye twize ibintu twize hano mu gitondo. N'umuriro wabayaga, abanyigisho z'abapfakazi natwe twazibayemo, namwe mwari mwatumiwe. Iyo muzi si ukuba mumeze, ejo muzoze ni kuba cyaratwita. Rero turi kumwe na bene data b'abapastori bavuye Kampala. Nibave hasi tubarebe. Bakozi b'Imana turi kumwe na bishopu turakwakira. Kuza ukigomwa ukaza ugasiga ibyawe, ugasiga itorero kugira ngo tubane. Turakwakira kandi turakwishimiye. Kaze neza mu nzu y'Imana. Imana ibezuje. Agihagaze turi kumwe n'abapastori bandi bazanye. Bakozi b'Imana turabakiriye kandi turabishimiye kuza kugira ngo dutere iteka, tubane mu munezero. Mwagize neza. Imana ibahezeshe. Mwakomera amashimwe. Tuze kubiyegereza dukoma mu mashi tujya tubatubwira niba bari hasi.
abandi bose ni abantu, ari abapastori ni abantu, ari abayobozi ba Tayimani ni abantu. Tugiye kubara nitumara tuvuge ngo murakaze neza bene da n'Imana ibaha imigisha. Nitumara turaba gukoma mu mashyi ababereye babaramutse. Siko twaje tuweze Imana icyubahiro. Haleluya! Twongere tuweze Imana icyubahiro. Haleluya! Amen. Twaba gukoma mu mashyi ababereye babaramutse. Siko? Amen. Witeguye gukora tubarikuwa kumuri. Bishop arabaye nawe bishop. Umuntu yegere mubare. Paseri bishop yegere bishop. Kinamama yegere kinamama. Umuntu yegere mubare. Uwo mutare tuje kumuramuza. Amen. Hallelujah. Akuwegere bipaseri. Bipaseri. Nawe ngenda wewe unapenda. Tayimani. Eba Tayimani umuriro wake. Tayimani ni Tayimani. Abantu n'abandi bareke. Amen. Tuwaze tuweze Imana icyubahiro. Haleluya. Rimwe, kabiri, gatatu. Murakoze. Bene data n'Imana ibaha imigisha hamwe natwe. Imana ibahisha reka nanone kinamama garuke akomeze gahunda ye. Urakoze paseri wacu kutwakirira abashitsi. Imana mujuru umugisha. Baca Imana bari bazi kukubinyura. Gusa muzomenya ko atoroshe. Zondi mubizi. Rero baca Imana. Murabizi ko kandi tubwirana nawe. Nimwe mudutuza n'urundo muhana. Turabakiriye. Hamwe n'iyi mbaga yose y'Imana muyoboye. Imana yujije umugisha. Twakira na timu yanyu irimo bapasi. Abari hano. Tuzobivuga nini. Reka mbere hari baye bakiriye urukundo rw'Imana. Imana ibamugisha. Hariho korali ya hano yaduhozanye utambuke muheze n'ibindi bimwe. Andi makorali twatumiye korali inzira y'ukuri niba yashitse batumenyeshe. Korali yashikira niba nabo bahageze batumenyeshe kugira ngo ibintu byose tubikore neza tutaza kwisha gahunda. Korali bikaribu, korali yaduhozanye ya hano Mbarara bikaribu mutambuke aho muri.